Ông quý chủ. Ông chúng tôi vừa đã bắt cảm to cái tầm nào cả để tiếp thì sắm nạc cả sắm nạc cả được ngày ní rùm tiền ngày sai ông nhận được hàng phơi sắm nạc cả sắp đặt được khay cầm đã mà đang rập về ní để miền Nam niềm pì thì gì phí pì rồi mà phải bấy nửa pì bực hay nâng sắp đặt được khay cầm sạ say pì thì gì để mà dù mà bấy rồi sai sự pì nửa về được xiêm tam propon sau tua pì bờ tây bà rằng làm chi sắm nạc cả lục trời sai còn vật thí là gì cả pì sự thành phẩm vật tâm miến áp vật tâm miến phía ký nâng bọc cô để ông nhận được có hành chương ở châu rùm được nông cây tầm nạc cả nó sắm nạc cả ngày ní សូមគោរពលោកប្រធានសម្រាប់សកម្មភាពនៅថ្ងៃនេះក្រុមភិក្ខុទាំងអស់នៅរឿងក្តីនេះមានវត្តមានដោយឡែកលោកនួនជាមានវត្តមាននៅបន្ទប់ខំខ្លួនខាងក្រោមសាលសកម្មភាពនេះដោយលោកស្នាសុំលះបងសិទ្ធមានវត្តមានដោយផ្ទាល់ពីបន្ទប់សកម្មភាពនៅថ្ងៃនេះលិខិតលះបងសិទ្ធរបស់លោកនួនជាបានប្រកល់ដល់ក្រុមជីរួចហើយហើយដើមដឹងរដ្ឋបព្វេនីដែលត្រូវប្រសិទ្ធិកម្មនៅព្រឹកនេះមានរហស្សនាម ពី TCCP២២៣ដែលបានដឹងរដ្ឋបព្វេនីមានវត្តមាននៅបន្ទប់រងចាំការកោះហៅពីអង្គជំនុំជម្រះហើយសាកសិដែលត្រូវផ្ដល់សេចក្តីកម្មតាមរយៈប្រព័ន្ធសោតទូពីប្រទេសបារាំងនៅពេលរុស្ស៊ីនេះមានរហស្សនាម២TCW៨៤២សាកសិនឹងធ្វើសម្បត្តិនៅចំពោះមុខអង្គជំនុំជម្រះហើយនៅថ្ងៃនេះមានសាកសិ៨រយ៧សាកសិនឹងធ្វើសម្បត្តិនៅចំពោះមុខអង្គជំនុំជម្រះហើយនៅថ្ងៃនេះមានសាកសិ៨៧ជាដំបូងនេះអង្គជំនុំជម្រះសម្រេចលើសំណើ
ខ្ញុំសូមជម្រាបសួរលោកអ្នកនាងកញ្ញាប្រិយមិត្តអ្នកស្ដាប់ជាទីមេត្រីនេះរបស់ជនជាប់ចោតនួនជាថ្ងៃទី26ខែវិច្ឆិកាឆ្នាំ2006ដែលបានបញ្ជាក់ថាដែលគាត់មានបញ្ហាសុខភាពឈឺក្បាលឈឺចង្កេះមិនអាចអង្គុយយូរបានមិនអាចផ្ចង់អារម្មណ៍បានយូរនិងដើម្បីមានលទ្ធភាពចូលរួមសកម្មភាពនៅថ្ងៃទី26ខ្លួនទុំលះបងសិទ្ធចូលរួមនឹងមានវត្តមានដល់ផ្ទាល់ក្នុងបន្ទប់សំណាកានៅថ្ងៃទី26ខែវិច្ឆិកាឆ្នាំ2006មេធាវីការពារក្តីរបស់ខ្លួនបានប្រាប់អំពីផលប៉ះពាល់នៃការលះបង់សិទ្ធនេះថាការលះបង់សិទ្ធនេះមិនអាចបកស្រាយថាជាការលះបង់សិទ្ធរបស់ខ្លួនក្នុងការកាត់ក្តីដែលយុតិធធឬក៏សិទ្ធក្នុងការចំទាស់ទៅនឹងខុសខាងក្នុងការដាក់បង្ហាញឬដាក់ជូនតុលាការនេះគ្រប់ពេលវេលានៃសំណាកាលើរូបខ្លួនឡើយ បានឃើញកំណត់ហេតុពិនិត្យសុខភាពជំនួយចាត់នួនជាដែលធ្វើឡើងដោយគ្រូពេទ្យប្រចាំការពិនិត្យភាពបាតថែទាំសុខភាពជំនួយចាត់នៅអវតកចុះថ្ងៃទី26ខែវិច្ឆិកាឆ្នាំ2006បានកត់ធំគាល់ពីស្ថានភាពសុខភាពរបស់លោកនួនជានៅថ្ងៃនេះថាមានអាការៈឈឺចង្កេះរ៉ាំរ៉ៃវិលមុខពេលអង្គុយយូរនិងបានផ្ដល់អនុសាសន៍ថាសូមឲ្យអញ្ញរិះអនុញ្ញាតឲ្យលោកនួនជាចូលរួមតាមដានកិច្ចដំណើរការសកម្មភាពពីបន្ទប់មួយថាត់ក្រោមសាលសកម្មការនេ
Ong Yumre, Ananyat, Ojun Chopra Nunji, Jorum, Taman Katamaka, Samaka, Pijungai, Pimentup Kum Kluon Mui, Tat Krom Sal Samakani, Tam the Yakos or two, some rap Japan Samaka, Pin with Haini. Bokop, I book a look right or two, Jop upon her two, rap in Chopra Nunji, I Jorum, the Taman Katamaka, Samaka, Pijungai, Knolum Pin, the Katamaka, Samaka, and up Haini. មុននឹងចាប់ផ្ដើមស្ដាប់លេខីកម្មដើមម្ដងរដ្ឋប្រវេណីពី ដើមម្ដងរដ្ឋប្រវេណីរូបនេះគួរប្រើប្រាស់រហស្សនាមក្នុងគោលបំណងការពារនៅភាពសម្ងាត់នៃកិច្ចដំណើរការស៊ើបអង្កេតហើយអង្គជំរះក៏យល់ឃើញផងដែរថាវិធានការកម្រិតបែបនេះគឺត្រឹមត្រូវសមស្របតាមច្បាប់ក្នុងករណីជាក់ស្ដែងបែបនេះហើយការបង្កប់នេះគឺត្រូវឲ្យមានតុល្យភាពគ្នារវាងការសាធារណភាពនៃសម្ណការជាមួយនឹង សច្ចរិតភាពនៃការស៊ើបអង្កេតហើយអង្គជំរះក៏សូមរំលឹកពីផងដែរថាឲ្យគ្រប់ខ្ជាប់ខ្ជួននៅសក្តិណែនាំនៅក្នុងឯកសារ E319 ឆ្លាស់7ក្នុងការប្រើប្រាស់ឯកសារដាក់បង្ហាញពីសំណុំរឿងផ្សេងផ្សេងហើយមន្ត្រីរដ្ឋបាលតុលាការអញ្ជើញដើមដឹងរដ្ឋរំលីពី TCCP 228មកកាន់កន្លែងផ្ដោតថ្ងៃកម្មក្នុងបន្ទប់
สำนักการសុស្ដីលោកដើមម្ដងរដ្ឋប្រវិនីនៅក្នុងកិច្ចដំណើរការសំណាក់ការនៅចំពោះមុខអង្គជំរះនេះតាមសំណើរបស់សហជក្រមស៊ើបអង្កេតអន្តរជាតិយើងនឹងមិនប្រើប្រាស់យើងនឹងប្រើប្រាស់តែរហស្សនាមរបស់លោកតែប៉ុណ្ណោះហើយលោកដើមម្ដងរដ្ឋប្រវិនីមានរហស្សនាម 2TCCP223 ហើយជាធម្មតាភាគីតែងតែប្រើប្រាស់ហៅលោកក្នុងនាមលោកដើមម្ដងរដ្ឋប្រនីប៉ុណ្ណោះអញ្ចឹងសូមលោកយល់ថាអង្គជំរះនឹងមិនអនុញ្ញាតឲ្យភាគីពាក់ព័ន្ធរួមទាំងអង្គជំរះខ្លួនឯងប្រើនាមប្រកូននិងនាមខ្លួនលោកជាសាធារណៈនៅក្នុងសំណាក់ការនេះឡើយហើយមន្ត្រីរដ្ឋបាលតុលាការយកឯកសារ E3/9477យកទៅជូនលោកដើមម្ដងរដ្ឋប្រនីពិនិត្យលើចំណុចដែលមាន highlight ពណ៌ទឹកក្រូចលោកដើមម្ដងរដ្ឋប្រនីតទៅនេះអង្គជំនះសូមអោយលោកបញ្ជាក់អំពីអត្តសញ្ញាណរបស់លោកដែលមានសរសេរនៅក្នុងឯកសារ E3/9477មានលេខ EON ជាភាសាខ្មែរ00990857 EON ជាភាសាអង់គ្លេស010340 80និងភាសាបារាំងមានលេខ EON 01112104ហើយសូមដើមម្ដងរដ្ឋវិនីពិនិត្យមើលកន្លែងដែលមាន highlight ពណ៌ទឹកក្រូចថាតើនាមខ្លួននាមត្រកូលសញ្ជាតិថ្ងៃខែឆ្នាំកំណើតទីកន្លែងកំណើតមុខរបរឈ្មោះឪពុកឈ្មោះម្ដាយឈ្មោះប្រពន្ធនិងចំនួនកូនរបស់លោកពិតជាត្រឹមត្រូវដែរឬទេការសរសេរនេះហើយលោកដើមម្ដងរដ្ឋវិនីគាត់តែឆ្លើយថាព័ត៌មានទាំងនេះពិតជាត្រឹមត្រូវឬមិនត្រឹមត្រូវបានហើយហើយលោកដើមម្ដងរដ្ឋវិនីពិនិត្យមើលថាព័ត៌មាននៅក្នុងឯកសារនេះត្រឹមត្រូវដែរឬទេនៅចំណុចដែលបណ្ដាចំណុចដែលមាន highlight ពណ៌ទឹកក្រូចនោះត្រឹមត្រូវបាទអរគុណហើយសូមទុកឯកសារក្នុងមេដុំចុះអញ្ចឹងណាបាទដើមម្ដងរដ្ឋវិនីនៅអង្គជំនះក៏អញ្ជើញលោកមកផ្ដល់តក្កម្មថ្ងៃនេះក្នុងឋានៈជាដើមម្ដងរដ្ឋវិនីក្នុងកិច្ចដំណើរការនីតិវិធីសមនាការនៅចំពោះមុខអង្គជំនះនេះហើយដូច្នេះនៅចុងក្រោយបង្អស់នៃ
ការផ្ដោតទៅໃຄកម្មរបស់លោកលោកអាចមានទឹកធ្វើទឹកដីថ្លែងរៀបរាប់អំពីស្ថានភាពទុកសោកវេទនានិងស្ថានភាពជាធនកម្មគឺមានន័យថាជាផលអន្តរាយដែលកើតមានចំពោះលោកនៅក្នុងរបបកម្ពុជាវិជាធិបតេយ្យប្រសិនបើលោកមានបំណងធ្វើដូច្នេះបាទនេះលើកក្រោយជាចុងក្រោយយើងនឹងរំលឹកលោកថាជាថ្មីម្ដងទៀត ហើយក្នុងការសួរដេញដោលជាពួកដើមម្ដងរដ្ឋប្រំនៃរូបនេះអនុវត្តតាមបទបញ្ញត្តិនៃវិធានការសមួយស្ទួននៃវិធានផ្ទៃក្នុងអវតកឲ្យខ្ញុំរះផ្ដាល់វិធានការជូនទៅថាមិទ្វីនមុខតំណាងដើមម្ដងរដ្ឋនេះសួរដេញដោលដើមម្ដងរដ្ឋនេះរូបនេះមុនពាក្យគីតទេទៀតនឹងរៀងក្តីហើយមិទ្វីនមុខរួមទាំងថាតំណាងថាប្រញ្ញាមានរយៈពេល២វគ្គនៃថ្ងៃថាមនាការក្នុងការសួរដេញដោលដើមម្ដងរដ្ឋប្រំនៃរូបនេះសូមជឿន សូមគោរពលោកប្រធានលោកស្រីចៅក្រមនិងភិក្ខុភិក្ខីសូមមេធាវីនមុកសូមអនុញ្ញាតលោកប្រធានអនុញ្ញាតឲ្យលោកមេធាវីឡៅជុនធីដើម្បីសួរដើមម្ដងរដ្ឋវិញ្ញីរូបនេះសូមលោកប្រធានអនុញ្ញាតបាទអរគុណអនុញ្ញាតសូមអញ្ជើញលោកមេធាវីឡៅជុនធីបាទសូមអរគុណលោកប្រធាន ជំនបងខ្ញុំបាទសូមគោរពអង្គជំរះសូមគោរពភិក្ខីទាំងអស់ហើយខ្ញុំបាទឡៅជុនធីដែលជាមេធាវីមកពីអង្គការជំនួយមជ្ឈបណ្ឌិតកម្ពុជាហើយជាមេធាវីតំណាងឲ្យដើមដឹងរដ្ឋបាលវិនីនៅពេលនេះខ្ញុំបាទសូមជំរាបសួរសំណួរពាក់ព័ន្ធនឹងបទពិសោធន៍របស់ដើមដឹងរដ្ឋបាលវិនីនៅពេលនេះ ក្នុងអំឡុងថ្ងៃ 17 មេសាឆ្នាំ 1975 ទៅដល់ថ្ងៃ 6 មករាឆ្នាំ 1979 សូមលោកដើមដឹងរដ្ឋបាលវិនីជំរាបទៅអង្គជំនះនៅពេលនេះថាតើមុនឆ្នាំ 1975បន្តិចតើលោករស់នៅកន្លែងណាហើយលោកបានប្រកបមុខរបរអ្វីបាទខ្ញុំសូមជម្រាបអរសូមគោរពលោកមេធាវីខ្ញុំបានរស់នៅក្នុងឆ្នាំ 75 គឺនៅក្រោយរំដោះថ្ងៃ17មេសារួចខ្ញុំនៅសាកលវិទ្យាល័យបាត់ដំបងនៅខេត្តបាត់ដំបងបាទអរគុណចំណុចដែលខ្ញុំរំលឹកអំញមិញបានន័យថាមុន17មេសា តើនៅកន្លែងនឹងដដែលឬមួយនៅកន្លែងណាមុនថ្ងៃ 17 មេសាខ្ញុំនៅរស់នៅស្រុកបាកានខេត្តពោធិ៍សាត់ បាទអរគុណថាតើនៅពេលនោះលោកធ្វើអ្វីដែរខ្ញុំកាលនោះខ្ញុំនៅជានិរិសាគ្រប់គ្រងខាងទូរលេខបាទអរគុណអញ្ចឹង ក្រោយថ្ងៃ17មេសាលោកបានទៅនៅខែនៅបាត់ដំបងវិញហើយទីតាំងកន្លែងណាដែរទីតាំងនៅសាកលវិទ្យាល័យបាត់ដំបងបាទ តើនៅទីនោះលោកធ្វើអ្វីហើយជាមួយនរណាខ្លះ
Bạn cả nước nhóm nào sẽ có việc chia lấy nhóm miền phía rạc kết trên đi rạc xá cực cọng ăn kỳ lệch tù lệch hay nâng chú ý rịp chóm nhiều khu nông sọc nào tình nục hay rô nào chú mũi chú hòm Bạn ở cuốn ta ở nơi cửa lại để luộc rù nơi nâng nâng thư ca nâng chia sạch thả bàn chung hộ ấy đấy chia sạch thả bàn xâm rạp nhóm cư nhẹ nòm xà hay nâng nhẹ tật tù lập nhiều cư nhóm dô bàn đập bàn nông của khi ông luật thuê nào nắng cứ đăng thành trăng bà bạn ở cuốn chấm nói mũi đây chìm mũi hết ở với bè lục bàn thuê ca nơi cái lại nắng mua là hết để khi nhóm thuê cả nấu cái lại nóng bộ ấy khi nhóm bàn chô rùm thuê cho là nà muối cái hào thà to su rùm đỏ à bà tê nó ai bàn khi nhóm miền cạch cà nghĩa thuê nó bê nông lúc mình bí xua đấy toàn chụp bà thế xua cô tại pra thầm một cầm đất ăn gặp hiếp hay ăn gặp hiếp nâng kìm nông អោយនៅកន្លែងណាកណ្ដាលលោកប្រើពាក្យថាបាននេះមនុស្សកម្ពុជាប្រហែលជាភាគចំនួនតិចទេដែលអាចចេះដឹងដូចមេធាវីនោះឡើយសួរមិនតាន់ច្បាស់ផងហើយទៅមុខទៀតវាមិនដឹងថាអង្គហេតុហ្នឹងបើកើតឡើងនៅកន្លែងណាបាទអរគុណលោកប្រធានអឺអញ្ចេះដោយសារលោកបានធ្វើការនៅកន្លែងសកលវិទ្យាល័យបាត់ដំបងហ្នឹង ខ្ញុំ ចង់ ជម្រាប សួរ ថា តើ កន្លែង សកល វិទ្យាល័យ បាត់ ដំបង ហ្នឹង គេ ឲ្យ ឈ្មោះ អី គេ កល ដែល លោក បាន ធ្វើ ការ នៅ ទី នោះ ណា ជា កន្លែង គេ ឲ្យ ថា ជា មន្ទីរ អី សម័យ នោះ គេ ប្រើ ពាក្យ ជា មន្ទីរ ឬ មួយ ប្រើ ជា កន្លែង កន្លែង ហ្នឹង ជា ឈ្មោះ អី បាទ អង្គភាព អី ដែរ cả nó cái này nâng cái đại chúng mua tha salapa hay ta nơi khnông salapa nâng miền nôn ná để chỉ mê đặc nom cái này nâng cả nóng khi khơi lục bản đại quật rút nấu cái lại nắng lục vai nắng quật miền tu này tí cục cồng cái lại nắng tại một đón rồi mùi miền ở na chia cồng cà nghe rồi mà quật cả nốt lục vai ta tua bình tục hàng pin chỉ cắm nông tì cọng nông khai bạch đồng bóng tiền mũ tái tà tù khó trâu nấu mình tì bạc sở còn vật chìa lại nâng gọt chìa nhạc riêng chóm nấu bê đài nhiều chìa cà mạ bị bàl màu bì bần đà khai bần đà sọc xênh xênh màu riêng sâu nấu nâng cọng cả nạ thập đầy rồi bọt cả nạ phùm phía rứ có kraum à thấp ở đây rồi bỏ lục nguồn chia anh chàng tàu ta nâng phía nó lục bàn lực làng tham miên cả nạ phùm phía ta cả nạ phùm phía nâng chia nó nà đây lục nơi chạm tế bạn bạn cái đại phùng phiện nốt đời khi ông bàn chám cứ lột ruột nhấm
nâng lộ con hào cờ xung lục và chạm tình mơ ta ta cần nạn phùm phiện nâng chia phùm phiện ở quay đài phùm phiện khang nà đài Mà tuần bạn về nước cái hào tha phù mỹ phía bì dọm khi nhóm sống tổ lập châu nông ca nghe rồi bỏ lộ thật ta ca nghe rồi bỏ lộ đại lộ ban lực lai bằng mình thật chiên nhạc nòm xa chiên nhạc tổ tụt nhiều chùm nói mũi thật ta chia nhạc nòm xa nâng cứ nòm xa bì ná tờ ná ấy thưa ca nghe chia bạch trăm tháng ấy thưa vậy đại bạn bên lúc nó bê đề miên rồi bài cá pi khẳng cáo kê nâng nhà mà ai thân nạc khu mùi phía chân tớ cái trâu ai mọ đọc nhóm nhóm nâng nhà xa tu lễ tàu cả lại ở phù mì phía đài miền chmô con hào cơ nâng chìa nẹ tự tù nhóm ăn nhà xa tàu nồng bạn mình nấy thà kì nhà bì thân nạc cao màu ta thân nạc cao màu nâng chìa cầm rật thân nạc nà đẻ bạn thân nạc cao màu nâng cứ bì thân nạc đầm bòn ta miên đầm bòn nạc lạc đẹp nhà màu châu cả là anh lục miền nằm bon pram miền nằm bon buôn đại nhóm bàn thực tuồn ta lúc nơi chạm tế đồng bọn buôn đồng bọn pram nồng nồng ná chi nhạc đặc nổm bạn đồng bọn pram cứ chung mùa hân chia cái nạn đồng bọn buôn cứ chung mùa lục xôi rồi còn lợp xù bạn ở cún ta ở với đề lục ban bạch chun xa rồi mua bạch chun là bài ca từ lục cờ ta lục miên ban đăng tha ta ca bạch chun và to từ tiết ta bạch chun từ khang nà thì thế lục miên từ tuột còn miên đăng thế bạn khiom ắt bạn tự tuôn phần miền nương tế bạn ở cún chấm nước môi tiệt để lô bàn lực làng mảnh mính tha cà nghi lốp miền tự tuôn nhiều tá tự tuôn nhiều một bị khang nạc là bạn nhiều nó cứ mau pi mình đà đầm bòn tiền bầm bơm đầm bòn nó khôn ông khu mì phía pi dọp nó đầm miền khai pi cứ khai bồ sát nâng khai bạch đầm bòn hay nhiều đầm mau
ីគ្រប់តំបន់នោះគឺមកចូលរួមបើកសិក្ខាសាលាចូលរួមបើកសិក្ខាសាលាឬមួយមកដល់លោកត្រូវទទួលភ្ញៀវនឹងជូនទៅទស្សនកិច្ចបន្ថែមទៀតឬមួយយ៉ាងណាម្ដងមកកាលខ្ញុំតែងតែបានជូនភ្ញៀវនឹងទៅលេងអង្គរសៀមរាបលោកបានថាជូនភ្ញៀវទៅអង្គរសៀមរាបតើភ្ញៀវនឹងជាភ្ញៀវក្នុងប្រទេសយើងឬមួយជាភ្ញៀវមកខាងណាភ្ញៀវក្នុងប្រទេសយើងលោកមានបានដែលទទួលនៅភ្ញៀវបរទេសខ្លះដែរទេបាទខ្ញុំធ្លាប់បានទទួលភ្ញៀវបរទេសដូចជាភ្ញៀវចិនភ្ញៀវកូរ៉េតើលោកចាំឆ្នាំទេតើតើឆ្នាំណាដែលលោកបានទទួលភ្ញៀវចិនភ្ញៀវកូរ៉េហើយជូនគាត់ទៅទស្សនកិច្ចនៅកន្លែងណាខ្លះបាទខ្ញុំចាំបាននៅឆ្នាំ1976តែខ្ញុំមិនបានជូនភ្ញៀវទាំងអស់នោះទៅទស្សនកិច្ចនៅកន្លែងណានោះទេលោកនៅចាំទេថាតើភ្ញៀវដែលអញ្ជើញមកហ្នឹងមានគ្នាច្រើនឬមួយជាគណៈប្រតិភូតែម្ដងឬមួយយ៉ាងណាបាទរួមមានគណៈប្រតិភូនិងភ្ញៀវមកជួយធ្វើកិច្ចការងារនៅក្នុងស្រុកអរគុណតើលោកនៅធ្វើការជាអ្នកនាំសារឬមួយជាអ្នកបញ្ជូនសារហើយអ្នកទទួលភ្ញៀវនឹងនៅសកលវិទ្យាល័យបាត់ដំបងនឹងរហូតទៅដល់ពេលណាបាទខ្ញុំនៅសាកលវិទ្យាល័យនឹងក្នុងឆ្នាំ1976ដល់ដើមឆ្នាំ77ខ្ញុំបានចាកចេញពីសាកលវិទ្យាល័យទៅនៅមន្ទីរភូមិភាគលេខ506តើលោកអាចបញ្ជាក់ពីទីតាំងមន្ទីរ506ហ្នឹងនៅចំណុចណាបានទេនៃខេត្តបាត់ដំបងហ្នឹងបាទខ្ញុំបញ្ជាក់បាននៅដងផ្លូវលេខ5ចាប់ពីតាដំបងកញ្ញូងសំដៅទៅជើងចម្ងាយប្រហែលជាខ្ញុំស្មានថា1គីឡូដីតែប៉ុណ្ណោះបាទតើលោកនៅទីនោះលោកធ្វើការងារអ្វីដែរខ្ញុំ
nhóm nào ở thôi cả nghề nào bên nút cứ tập tua nhiều chia cả mà bị bán nâng bình chun sơn đông rương ai cả xá tàu ai bay rồi chết lúc thà thu ca nơi tin nút miền bắc chun ai cả xá bắc chun sơn đông rương tới bầm bay rồi chết tái bầm bay rồi chết chia vậy đấy lúc ai chơi và chạy chun ông chung nông rẻ bán thế bạn bầm bay rồi chết nó chia cả lại mình tí mà châm rồi bọc bạc của mình đi Campuchia hết ở quay ban chỉ lúc ban đăng thà lấy tầm bảy rồi chất nắng chi mình ti còn nặng mà châm rồi bỏ bạ cùng mình đi cầm một chiếc bạn nó về được khi ông bạn đăng pro thợ đặc nom nào ở khu mỹ phía nắng quạt bàn prap khi ông ta bên để lục thui ca nghỉ nơi tin lục lục miền thọp tự tu là chỉ ngân na khát để lục squat vì cần nạ phẩm bảy hồi chất từ cái lạnh lục thế cả nóc bạn nhóm ở đại bàn tự tu ថ្នាក់ដឹកនាំមកពី807ទេខ្ញុំធ្លាប់តែបានទទួលភ្ញៀវនៅក្នុងស្រុកថ្នាក់តំបន់ដែលមកចូលរួមប្រជុំនៅក្នុងមន្ទីរភូមិភាគនោះតើការប្រជុំនៅកន្លែងនោះតើជានរណាជាអ្នកអញ្ជើញទៅប្រជុំលោកអាចដឹងទេអ្នកដែលអញ្ជើញនៅតាមតំបន់មកចូលរួមប្រជុំនោះគឺមានឈ្មោះអ៊ំសាយដែលជាអ្នកអញ្ជើញហើយការចូលរួមប្រជុំមានប្រធានភូមិភាគដោយការរៀបរាប់ឈ្មោះរស់ញឹមនិងលោកកនហៅកើនោះឯងតើលោកអាចបញ្ជាក់បានទេថាតើអ្វីដែលលោកបាននៅទីនោះជួបការប្រជុំនឹងប្រមាណដងឬមួយលោកអាចបញ្ជាក់បានទេថាតើក្នុងរយៈពេលការប្រជុំដូចជាមួយខែម្ដងឬមួយ6ខែម្ដងបាទការប្រជុំនោះជួនកាលមួយខែម្ដងជួនកាលទៅ3ខែម្ដងជួនកាលទៅ6ខែម្ដងតែប្រជុំនឹងមានរយៈពេលខុសៗគ្នាតើលោកបានដឹងទេថាតើប្រធានបទអ្វីខ្លះដែលគេបានលើកយកមកក្នុងអង្គប្រជុំបាទប្រធានបទដែលគេលើកយកមកគឺនិយាយអំពីការកសាងប្រទេសការពារប្រទេសហើយកសាងប្រទេសនោះ
Nhay pi rương thưa bà buôn bà lai bằng co bằng cài phòn. Tại bà bà nóng bà. Hãy ca pi bà tế nó kênh dây mì pi ca bằng rừng cầm lãng snow nóc nóng chú con tuộp nóng. Ta lúc ai bị chạy bàn tí ta nực biểu để bị chôm nắng kỳ lực dùng từ ai kia xa bị chôm chỉ ai kia xa một bị thân nạ rồi môi chỉ cả này nôm bị thân nạ ta lúc ai đăng tí chôm nội nhỉ. Bạn khiêm ở bạn đăng tế. Ở cuốn khiêm xong chìm hiệp xua chìm nội để bẹp bọn tình năng thành lộp nơi tì núp hai đó chân năm bọn mùa chất sở phẩm bẩn ta lộp trái kì bình chun chênh vì tì núp tư khang nà đại. Bạn nấu chân nằm mà phụ anh bà muốn rồi chất bà phân nhóm này dưới mình chờ làm thế nấu ra đâu lùm hai trong chân nằm chất sập bà phân lắng nhóm trọc bàn ông ca bình chun mọc nông bình đây là cái chọt bà canh thà nhóm nâng chiếc xe xả lại chuẩn bọt chiết lúc bàn lực làng bàn mình thà rồi đời ông hái chân nam một quần mùa là chết sầm bầm bờ tới khi mình trốn tới phần ông bình hái khi trao bạc cán chiếc sai sờ lái nặng có bọt chiết tá sai sờ lái nặng có bọt chiết nữa. Vì bẹp con từ nâng nôn ná chìa nhiệt độ bó lốp rồi môi chìa nôn ná đó. Bạn tìm mối và hai chìa kì kết thả nhóm nâu kraom ca cực kron rồi bó cuộc bọt chìa bọt bạc. Và tôi mà tiết và hai chị kỳ đăng thạc nhóm nâng chia sạch nhiệt rợp bó. Nhiệt đây kỳ chào và can tha gót chia chân của bọt chiện nụ ai. Xung lô ai bật chạy cho một bàn tế. Mua đài quạt chỉ nè cục cong nhom nâu cả lại mình ti pram rồi học nốt cứ chmu sai chmu sai nâng thử chia sạch nhiệt rồi bỏ luộc đài rồi tí. Bạn chú mua sai nâng trâu chỉ ông trâu chỉ sạch nhiệt. Ta lúc ai phải chạy bàn tí ta sai nâng quật nơi cái này nó còn miền tù này thì đặc nòm càng như nơi phía mọi học nắng chia vầy đẹp. Bạn chung một sai
cứ quạt tật tuôn khóc trâu chia bờ thiên mình ti pram rồi học về hao tham mình ti phu mì phiện nó ai cho chấm buôn luộc ở bục rồi bò luộc vĩnh bẹ pon nâng lục xài nâng đài rủi tế bạn lâu gặp bốc nhóm quạt tiệm tóng trong thà quạt tự tuột bẩn tục cả nghiệp này kháng ổ xà cam nâu khai nâu phùng phía bì dọp nâng hai rôl bêl bạch chung mà đón quạt tay tay mò chù rùm bạch chung nâu mình tí phùng phía pram rồi học nâu chùm mùi cả nạ đậm bón nâng cả nạ phùng phía tiếng ọ nông ta luộc từng pin nẹt nưng khi chào thà có bót mùi hạt ấy với bàn luộc đằng thà khi chào thà có bót rồi môi miên đường ấy sền bạn nấu chấm mập quan muốn rồi chất sẽ phẩm phẩm nhóm ban tự tu đầm nắng bị lục đồn chia đại ban nòm luôn khi nhóm mọc đập nồng bình nốt quật ban prap tha à sai chỉ chuyên quật bạc chẳng miền này tha sai trâu chỉ ông một bọc nhóm chẳng nồng chia quật ban chào bậc can tha sai trâu ban quật nâng bạc cùng đi cam chia chứng minh này thà lố trời kia bị chùn một nồng bính một đò nồng bính hái ban chụp nâng lục tàn nồn chía ấy lục tàn nồn chía ban ở dưới phía xa để lục ban lực làng bằng mấy nắng tá nước nông bị thi ấy đại bạn nào bây đài lục nôn chía quật bạp khi nhóm này cứ quật bàn ảnh chơi bộ khi nhóm rộp rồi nè màu bị khai phùm phía bị dọp nâng ai màu sạp quật bạp quật bình dồn thà nào ta mà đá phùm phía bị dọp nâng mê đặc nôm bọt chẳng bạc vô sạm mệt tiếng ọc mọc ní làm bây ở rùi phát bí vụ khắp bọt hãy ní hãy bàn khi nhóm đăng thà lục nguồn chía ní dưới thà ông sái rồi bọc khi nhóm ní chỉ chuôn khắp bọt hãy một lúc tiếng ọc đài rùi nâu kào cả đặc nôm rồi bọc phùm phiện nóng sật sáng chia nẹ đại tàu bán chuồn khắp bót thư tục bọc mần ninh sầm lạp thư bạp anh chẳng tàu về lúc ta nôn chia bán ảnh dây tha bạc vô sầm mạng mệt màu tiếng ổn ní đam bây oi rùi phót vì ca sầm lạp ở rộp bót vụ khắp bót nâu ta mần đà khai nông ta luộc chạm tí thật ta nợ bí để luộc nguồn chia bàn ở dưới nắng luộc thật ta tí tăng nơi nông bình nơi cả lại nà bởi luộc chạm nè bạn nhóm chạm bàn tại tí cả lại để nhóm tàu bị chung sắp đặt tàn luôn kia nị dây, bà nó cứ
tì cái lại nó miền à kia đôi chị à kia để cái nạn nâu riêng sâu chẳng và miền cái đạ à kia A B C D ấy chẳng tàu hô hai phần màn chẳng tàu là hai miền xa phải chung môi thông nâu cái lại nó nhóm mình đang tha tì cái lại nó chia quay tê បាទអរគុណតើនៅពេលដែលលោកនុនជាបើកអង្គប្រជុំនោះមានអ្នកដែលចូលរួមនឹងប្រមាណអ្នកដែរហើយដែលលោកបានលើកឡើងមិញថាច្រើនអ្នកដែលមកពីតាមខេត្តបាទអញ្ចឹងមានន័យថាអ្នកដែលមកពីតាមខេត្តនឹងដូចជាលោកជាដើម mục đo phân bình nâng, lục chạm tới thà lục sẵn nơi cả lại ná. Hai bì lời kì bà chôm nâng, kì đật lục tam, đật lục bà to bà mặt tiết bàn mặt đo cả lại bà chôm nâng. Ta lục ai chạm tới chẳng lợi này. Về đây kì đật nhóm mọc đo tì cổng phân bình cư cho nâng sạch thà ni rột lớn. Và to kì đật nhóm tàu sala phu minh nấu phnom penh nóng đại miền tây snack nấu nóng nấu chết sala phu minh nóng rồi dẹp bề bao màn thay ngay đấy khi mình bán chấm tới cày máu cái bàn chơi rơ mình nấu đại miền vị khóc nía giọt máu sợi sal và chôm muối đại khi ông gặp rìa rọp chúng riêng mấy TV rồi hãy đặt nhau mình score tì tàng và cọt nó và đại lục nôn chiên thì dây bạp rừng rào ở cả lòn mọc nắng hai bị chùm nó thì dạ bê bây tháng ngày cao ai bị chùm rồi nắng cái ao dương mơ con mơ ấy rương khmai rương chân nóng và rương khmai nóng chung rương vị đẹp và chi chôn con tốt vị đẹp và chi chôn rương vị đẹp hiếp và bọc và chi chôn hay nâng rương chân nóng chung sợi tích nhầm lịch mặt tóc bạn ở cuốn chân minh này thà phía đề lộp ở một bị bắt bóng một đó bánh mình tha sẽ nạn nơi ở Sài Gòn chia lại Phnom Penh hỏi chúng nó mối tiết để lộn toàn bàn cho lâu thật ta kỵ đặc lộp trên vì Sài Gòn chia lại Phnom Penh nâng chia với tới tới cả lại một chùm nâng ấy không là dạng bia là chi nâng ai bỏ màn này tí đá bàn tới đó lại một chùm bạn về đặc kỹ đặc nhóm tranh pi cái này sọc thì lại nông pin phù mình nông pin nắng miền lan tì xì cho hái kỹ đặc vô màu đã cái này đài lục nôn chía trâu bạp rừng rào ở nhóm nắng bạn đang nắng cứ miền ở kia đôi chỉ riệp chom oi sờ oi vì sệt ấy nã nâu riên nâu cái này nông nhóm cả bên muốn khi nhóm chuẩn lắm thả bồ rầy cây la tại cả bữa tâm mệt tê bạn ta chăng ai pi sọc chi lại nôm pin nè à kịch bản đấy bạn chăng ai đấy với đầm nào pi sọc vật chia lại nôm pin nâng máu tam lâu lịch buồn máu sầm não chỗ thì còng nôm pin vinh hai cái lại anh xài phải chung nó chung vinh đã khi mà mưa khơi cứ vay chuyển chiang bằng bật quạt chung vinh thì tàng nó cứ miền sắt ta sang cả xây
pua lịch lịch bạt bạt chẳng tới bạt ở cún khi nhôm sông từ lọp chỗ nơi không chấm nốt để lục bàn lực láng thả miền ca bị chùm trên môi lục ta nôn chía ta tới nơi pin nút miền nẹt để đập nòm bị chùm nắng miền và màn nẹt để lục à chạm bàn thế nhóm khơi miền nẹt sầm rộp sầm ruồi mình nẹt hay nâng bị tuột máu khơi lục nôn chía bàn làng màu cái lại ở vị trí cá nâng cột nị dị chuyện rào từ ở nâng prap của nhóm ta lục bàn bật chung tại mà đòn nâng thế hay ta lục miền nơi chăm biệt ở với xây tiệt thế nơi nông cà bật chung nâng bạn nhóm ở bàn chăm ấy tiệt thế ở cún nơi miền lúc ai chờ lực bàn tí ta ta lúc luôn chia nó pin lúc quạt bàn dây bẹp bòn nung cả sẽ được cái rồi mùi cả chai lôi ấy thế lúc miền chạm chậm nói nâng thế mà bạn gật ăn miên dễ ấy phong nhưng mà bạn chăm ấy phong bạn ở cún này ta khi nhôm chọn miệt xua tha ta khỏi bị bị chôm nâng hai kỳ bị chôn lộ tai nà tiền bạn cầu vị bị chôm rồi kê bạn mình chôn nhóm tàu trang chìm rẻ hai ao nhóm nâng tàu cài để sra để miền smau để miền tực chiều để miền crop miền ai sol chào chuyên nâu cả lại nâu hai bên tuột máu nhóm tận lập máu vì nông mà vẫn kê bị chun nhóm tàu hàng vật nâng cao cái hào vật chi ở đầm ao tự chi sra chi ai nó cọ lâu rốt lớn hay ở thưa chi chốt sâu chốt ai nâng và hai bắt tua pin nâng một tiết cái ban mình chun nhóm tự lập máu nông bình bình ao thưa sầm nong nâu mình ti pet nấu thịt cừu nấu bánh nướng miền tây bắc khmer sơn việt miền miền tây bắc phần lớn nam miền miền tây bắc chật cà rốt mài nướng miền miền tây bắc ai khác biết thì nhóm mình chạm ó bạn ở cún ta luộc màm long pin để luộc một nơi nông bình nắng quạt lục bàn bật chùm tại mùi đòn nắng rồi mùi miền ca bật chùm ấy xem xem tiết hơi bàn chụp mê được nòm là lạc tiết thế bạn
ខ្ញុំបានជួបជុំក្នុងក្រុមការងារដែលធ្វើជាមួយគ្នានឹងមានជាកងជាក្រុមនឹងប្រជុំជាប្រចាំអញ្ចឹងពីរឿងការងាររឿងផែនការដែលយើងត្រូវធ្វើជាប្រចាំហ្នឹងហើយបន្ទាប់ពីហ្នឹងមកទៀតចិត្តដល់ថ្ងៃដែលរត់ចេញពីភ្នំពេញហ្នឹងនៅសល់ប្រមាណថ្ងៃទេអ្នកស្រីអៀងធីរិតបានប្រជុំប្រកាសប្រាប់អំពីការរៀបចំដកចេញ ទីក្រុងភ្នំពេញទៅតាមទៅខេត្តបាត់ដំបងទៅភាគខាងលិចអីចឹងទៅខ្ញុំទទួលបានព័ត៌មានតែប៉ុណ្្នឹងចំណុចមួយទៀតដែលលោកបានលើកឡើងគឺតើលោកអាចជំរាបអង្គម្នាក់បានទេថាតើពាក់ព័ន្ធទៅនឹង ឪពុករបស់លោកគាត់ថាធ្វើជាការងារទទួលការងារមួយហើយត្រូវបានបាត់ខ្លួនលោកអាចជម្រាបថាតើមូលហេតុអ្វីខ្លះដែលគាត់បានធ្វើគឺគាត់បានធ្វើការងារអ្វីដែលពាក់ព័ន្ធនឹងអ្វីដែលគេចោទគាត់ថាក្បត់នឹងដែរឬទេបាទ បាទកាលនោះខ្ញុំបានដឹងថាគាត់មានដំណការងារនាំកម្មកកឲ្យទៅដាំកាចៅធ្វើអដែងបាវនាំកម្មកកទៅដាំកបាសនៅដើកហែបនៅត្រៃក្នុងយកមកធ្វើអដែងសំធ្វើអំបោះបាទ ហើយឃើញតែគាត់ដឹកនាំធ្វើអញ្ចឹងមិនមានឃើញគាត់ធ្វើសកម្មភាពអីខុសពីនឹងផង បាទអរគុណថាតើក្រោយពីលោកបានបាត់ដំណឹងឪពុកហើយក្រោយមកទៀតហ្នឹងគឺលោកមកនៅភ្នំពេញរហូតដល់បច្ចុប្បន្ននេះតើលោក មានស្វែងរកនៅដំណឹងរបស់គាត់ទេបាទខ្ញុំបានស្វែងរកនៅមន្ទីរ21មន្ទីរគុក21នោះបាទគុកទួលស្លែងនោះរកមើលរូបថតគាត់អត់ឃើញ តែខ្ញុំបានលើដំណឹងថាគាត់គេបញ្ជូនមកគុកស21នោះឯងហើយត្រូវបានគេសម្លាប់នៅក្នុងបាទអរគុណសំណួរចុងក្រោយរបស់ខ្ញុំថាតើលោកមកដល់សពថ្ងៃនេះលោក នៅតែរំពឹងថានឹងជួបគាត់ឬមួយយ៉ាងណាបាទខ្ញុំគ្មានសង្ឃឹមថានឹងបានជួបទេព្រោះខ្ញុំដឹងថាគាត់នឹងស្លាប់នៅនឹងបាទអរគុណលោកប្រធានខ្ញុំបាទសំណួរហើយសូមអរគុណលោក Thank you, Mr. President. Good morning, Mr. Party.
You were just speaking about your father, so perhaps I will continue with a few questions about him. Do you remember the last time you saw your father before he was arrested and disappeared? ខ្ញុំសូមគោរពលោកសហមេធាវីហើយសហចៅក្រមពេលដែលខ្ញុំបែកគ្រាចុងក្រោយគឺនៅពេលនោះមានគេប្រាប់ខ្ញុំថាអ្នកដែលចាប់ឪពុកខ្ញុំនាំឪពុកខ្ញុំទៅពីខេត្តបាត់ដំបងទៅគឺអ្នកដែលទៅពីភ្នំពេញ ដែលចាប់ឪពុកខ្ញុំចាប់ពីពេលនោះទៅខ្ញុំក៏ឡើងបានជួបគាត់ទៀតទៅ Do you know where your father was located when he was arrested? Where did this arrest take place? តើឪពុករបស់លោកគាត់ស្នាក់នៅកន្លែងណាដែរនៅពេលដែលគេចាប់ខ្លួនគាត់នោះ បាទឪពុកខ្ញុំពេលនោះខ្ញុំដឹងថាទីកន្លែងគាត់រស់នៅរោងចក្រដំបាញនៅបាត់ដំបង Do you know whether your father was arrested around the same time or at the same time as your uncle Sai, who was the chief of the zone office? ឪពុកលោកត្រូវបានគេចាប់ខ្លួននៅមុនឬក៏នៅក្នុងពេលជាមួយគ្នានឹងពេលដែលគេចាប់ពូរបស់លោកគឺពូសាយដែលជាប្រធានកងមួយនោះដែរ តាមបាទតាមដែលគេប្រាប់ខ្ញុំថាចាប់នៅពេលតែមួយនោះគឺមានគ្នាបីនាក់មួយឈ្មោះសាយពីរទៀតឈ្មោះចែតដែលជាឪពុករបស់ខ្ញុំទីបីទៀតឈ្មោះមនដែលទទួលបន្ទុកខាងពាណិជ្ជកម្មជំនួសពីលោកវ៉ាញ Now you indicated your father's name was Chet. Revolutionary alias? Can you tell us what his revolutionary alias was? ឈ្មោះខាងក្នុងពីដើមខ្ញុំចាំបានឈ្មោះចឹមតែខ្ញុំអត់បានចាំតកូលគាត់ថាតកូលអីទេ Mr. President, at this time I'd like to provide លោកប្រធានខ្ញុំសូមអនុញ្ញាតផ្ដល់នៅឯកសារកំណត់ត្រាមួយចំនួនពីមន្ទីរស.21សូមប្រគល់ជូនទៅដល់បណ្ដឹងរដ្ឋប្រវេណីដើម្បីឲ្យគាត់ពិនិត្យមើលទៅលើឯកសារទាំងពីរនេះហើយឯកសារដែលខ្ញុំ E3-9646 Khmer page 01-01-705-8 And also document E3-9996 With your leave, may I provide this? ដូច្នេះខ្ញុំសូមអនុញ្ញាតពីលោកប្រធានដើម្បីប្រគល់ជូនទៅដល់មណ្ឌលរដ្ឋប្រវេណីអង្គជំរះអនុញ្ញាត Mr. Civil Party, I provided you with two documents from S21. Let me first say that number
Your Honor's number 10054 on OCIJ's The second document has a handwritten note at the bottom about your father and the circumstances of his death that day. It's only in Khmer. So I'd like my Khmer ខ្ញុំជាជនជាតិខ្មែរហើយគាត់អាននៅកំណត់ត្រាសរសេរដៃនេះហើយបន្តមកទៀតខ្ញុំនឹងសួរលោកកំណត់ត្រាដែលសរសេរដោយដៃគឺឯកសារអឺ3លើ96លើផ្នែកខាងក្រោមលោកសាក់សីគេសរសេររដៃថាសូជឹមហៅចែតប្រធានរោងចក្រដំបានបាត់ដំបង Mr. Civil Party, this record records ហើយនឹងដំបៅក្នុងខ្លាំងហើយគេបានព្យាបាលរយៈពេលមួយខែតាមដែលលោកចាំនឹងនៅពេលដែលលោកឃើញគាត់ចុងក្រោយបំផុតមុនពេលទៅចាប់ខ្លួននឹងតើឪពុកលោកមានសុខភាពល្អឬមួយក៏គាត់មានជំងឺដង្កាត់រួចទៅហើយបាទឪពុកខ្ញុំគាត់មានសុខភាពល្អគាត់អត់មានជំងឺអីដូចការរៀបរាប់នៅក្នុងនេះទេ Mr. President, with your leave, I'd also like to provide two further S21 records to the witness to the Civil Party related to a person identified as the chief of the Northwest Zone office. One of them is also comes from E39646. Different Khmer page, Khmer 01 7054, which is a list of prisoners who entered S21 on the 26th of June 1977. And the second document comes from E3/2285, Khmer pages 00 09303.
through 9309 prisoners who were smashed on the 18th of October 1977. ដែលបានបញ្ជូនថ្ងៃ13ខែតុលាឆ្នាំ75ហើយដូច្នេះខ្ញុំសូមអនុញ្ញាតពីលោកប្រធានដើម្បីបកគលឯកសារនេះជូនទៅដល់មណ្ឌលរដ្ឋប្រវេណីអង្គជំរិះអនុញ្ញាត Again, 873-637, and this comes from E3-2285. There's no French translation of that list. I do have an English translation from E3-2285. That is English EIN-01-3985. Sorry, 0111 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
do these two documents first, the list of prisoners entering S21 on 26 June 1977, number 26 on that list, this is E39646, Khmer 01071054. Number 26 is Ru Mau, the chief of the Northwest Zone Office. And then the second document I provided to you, E3-2285, I've highlighted the name for you, number 35 on that list of 179 prisoners smashed on 18 October 1977 is Ru Mau, alias Sai, chief of the Northwest Zone Office. Can you tell us whether the person who I've identified was your Uncle Sai, who you described for the court this morning? But man, and one more question about the arrest of your father. Do you remember who told you this? I want to go back now to talk about some background questions about your position.
បាទឥឡូវនេះដល់ពេលសម្រាប់ហើយអរិយប្រកាសសម្រាប់ចាប់ពីនេះទៅទៅរហូតដល់ម៉ោង 11:25 នាទីសូមអញ្ជើញចូលវិញដើម្បីបន្តកិច្ចសម្រាប់ការសម្រាប់ការមន្ត្រីរដ្ឋបាលការរួមរួមរកកន្លែងសម្រាប់នៅបន្ទប់រងចាំតាមសាកសៃដល់ដើមបណ្ដឹងរដ្ឋបពវិនិរុបនេះនៅក្នុងរងពេលឈុតសម្រាប់នឹងអញ្ជើញគាត់មកកាន់កន្លែងផ្ដល់សាកសៃកម្មក្នុងបន្ទប់សន្និការនេះវិញនៅវិលាម៉ោង 11:25 នាទីសម្រាប់ចុះសូមអញ្ជើញក្រោក